Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Don Leon ken Chona. Naku na ti Don iti asawa na, nga atapon na nga addan ti makaamoy ti palimod na. At adda nga ruda na nagdanag ni Chona, ngam saan na pulos ang makasao daytoy, kaputa sana kayat ni Don Leon, nga agsao iti makapasair itirik na ti asawa na. Iti sa Bali a Bangir, nasdaaw ni P.O. Mendez, iti inyuman ni Hepe Salvador ken ni Padre Simon, ti pan nakatiliw da iti may sa adupang. Kabayatan na, napanmot ni Don Leon iti presinto, ket kinasarita na ni Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Kayat ko amamuan, noan yan ti resulta ti panagimbestigaryo, iti pan nakasaneb ko iti kanlabas. Kastamat ten tinapasamak kini Chona nga asawa. Ladingitak nga ibaga, Don Leon. Awan pa ilang tinadoktalan mi. Saan mi pa ilang nga amuno asino ti akin aramid iti kasdya na pasamak kada kayo? Kastamaten kini Mayora. Matmaturog kayon samet iti pansitan, Hepe Salvador. Ha? Sayang sa laeng ti kwarta ti umili a maipaspasweldo kada kayo. Tawan samet ti maararamidan nyo. Pasig kayon samet ako ng Hepe Salvador. Don Leon. Nasakit adenggan. Saan ka di, Hepe? Nasaksakit manen niya aklunan. Ngem, isumat ti agdadata a kinaputno. No itilas od ti makalawas tawan paylaeng ti maduktalan nyo. Kasla pinaneknekamon nga agpaiso ti imbagak apasig kayo akunen. Don Leon. Amangan met no agpaiso ti atap ko at ilaeng kabailan nyo ket agtiliw iti dupang. Ha? Hepe, paneknekam kuma abidot ti imbaga. Sige, agpakada akon. Agyamanak iti oras mo. Nabagas ti panagsao ni Don Leon. Kaslam muna nga adda natiliw mi adupang. Ngem kasano kuma nga amuna. Anya jay ko na, Hepe? Makapaatap ni Don Leon, kunak. Anya ti kayat mo asawan, Chief? Kasladda muna may papaniti na magtayo adupang. Anya? Imposible, Hepe. Ngem kasta tinadlaw ko itay nagsarita kami. Ket panagkunat. Ti may papan iti dayja abanag ti talaga ginagara na kanyak. Saan ket atap no agdamag no kumustan ti imbestigasyon tayo? May papan iti napasama kadakwada nga agasawa. Ngam, kasano kung mga daam mo na maipapan iti dayta abanag? Diyak mo, Mendez. Isungarod nga agat atapak. Anya ti ko na ni Hepe. Nadlaw ko ang naklaat iti imbagat ti kasjay. Yon. Amangan no adakit di rumusing nga atap na ken ka. Gapo iti inaramid mo. Uray agata. Adda nga ron ebidensya na. Yon. No one party in report na ken ka. Saan mon adagdakamaten. Talaga kasta ti aramidak. Narigatan. Ang mga noanyakit di mo ti panunutan na may papan kanya. Isungarod niya nyawag kon ken ka. Tapno di ka ket may lawan. Di kagdanag. Siya kun ti makaamu. Nabayag ka din Hepe ni Inspector Salvador dito sa San Bartolome, Monica? Kinapudno na, Padre. Iso laang tinakapagbayag Hepe ditoy.
Anya? Dahita ti agpayso. Kaatuan karagiti imuna kan kuana. Kat kalaat-latan ang nagawol. Timat daduma. Kalaat-latan ang nagpukaw. Kastagayam. Ado dagiti sayang gosang. Nga adda kano ti dakkel a sindikato dito San Bartolome. Nga maging gaita. Katawan pa'y matlaang tinatuktalan dagiti pulis. Nupod numan dayta. Posible nga ron at imot lang sindikato ti makagapo. Iti napasama kadagiti imuna apadi ditoy. Talaga narigat akalabanan dagiti kakasta grupo. Sika, padre. Saan ka kadi ang mabutang? Monica. No, da pa nagtalak mo iti Diyos. Awan apulos ti kabutang mo. Padre, Ti Diyos ti kabilgan nga igam kontra kadagiti managdakdakas. Tati Diyos, amuna nga ikalilis dagiti mamati ken kuana. Mayora, agyaman ako saan kayo na makumikom. Anya ti maipaay ko kan ka, hepe. Kaya't ko lang ibaga kada kayo ti may papan iti may sa adupang, anak kang magmi. Nasaya at mat. No ininot gaya man amatiltiliw yu dagiti dupang. Dakkel nga minti posibilidad adagita ti agar-aramid kadagiti nakaam-amas a krimen dito'y San Bartolome. Mayora, Sapay la kuma ta ininot amatiliw yu amin ida. Mamati a kadakkel ti maksay iti kriminalidad no matiliw amin dagiti dupang. Mayora, saan mi pangimbalod ti dupang anatilimi? Ha? Anya ti kayat mo asawan, hepe? Ilawlawag mo. Ne, Monica, itay pa'y nga data dito'y palayo. Ngam kaslad dapay laang ijay simbaan ti isip mo. Apay yun, balasang ko. Anya ti mapaspasamakan ka. pampanunutak ngamin tinaibaga ni Padre Simon. Nga amangan no adda pa kay naigan ti ibagbaga dagiti pulis a sindikato. Iti napasama kadagiti imunan apadi ana idistino dito ili tayo. Ha? Posible mat nga agpayso. Saan aya, yaya ising? Mabalin mo't? Ngam anya ko matipakasag na may papan iti day taabanag. Nadlaw ko lang amin akas laawan apulos ti kabutang ni Padre Simon. Ha? Kasla kanayon ang nakasagana. Iti anyaman ang mapasamak. Amom, nadlaw ko matday taken kwa na, Monica. Saan nga iso tay klase ti tao a basta mabutbuteng latan? Podno dayta, yaya ising. Maysa ang malalaki ni Padre Simon. Ayan ni Monica. Adda ijay silid na, Ma'am Chona. Kumusta ti panaggapuyo di simbaan? Mayat mat, ma'am. Nakaragragsak dagiti adda ijay nga inikan ni Monica kadagiti masapsapul da. Uray ni Padre Simon, naragsakan iter aramiden ni Monica. Idayaw na unay ti kinamanagtulong ti anak yo. Ne, senyora, apa yun? Pampanunutak lang amin ti kinasingad ni Leon ken ni Monica. Ha? Diyak ko makayat a panunutan. Ngam talaga nga adda sumken abuteng ko no bilang laan. Ma'am, saan mon a panunutan dayta? Tinapatag ket adda ni Monica a makapalamiis iti ulo ni Sir Leon no kasjay a makapungpung. Napatagsakit di tigagaram, Hepe. Padre Simon, Una yun day ta panagsinnaay mo, Hepe. Naunaglaunay ah. diyak la maliklikan ti agpanunot, Padre Simon. Anya ti kayat mo sawan? Pampanunutak ti may papan iti sindikato.
Kasta ka di. Madama ko man lang, Hepe. Ada ka din pamanagnak at talaga nga dati agraraira as sindikato dito San Bartolome. Dahita ti parikot, Padre. Awan pa'y Apolos ti ebidensya. Hepe, Namnamak nga damaduktalan mi. Baban iti nakamag mi adupang. Ngam sana Apolos nga agsaw. kasta ka di. Hepe, palagip lang. Napatag ti biyag ti tao. Kat oray kriminal. Ada karbangan na iti hustisya. Ha? Isa pa nga asim. Di mo putputan tilintag. Bayam at tilintag ti manghusga kadag iti matiliwyo a kriminal. Kumustan ti paparamid ko gani kabugi? Manggit kita klangan iti napinta sa gundaway, amo. Anya ti kayat mo asuwan? Naplano kon. Nanya ti kasayatan na maramit ka ni Mr. Carantes. Kaya't masigurado. Awan na polos, timang panunot na igagara. Ti pan nakapapatay na. Bugi. Kasi di kaya't di ako mapasama. Nadalos ti sayangkat ko. Gundaway langin, ti ororayag. Nasaya at nga rod no kasta. Pacheck nga agulima ka kon iti kanito ama pukawan ni Carantes. Sigun iti mapaliw ko, Hepe. Naasidag kayon ken ni Padre Simon, ah. Mendez, iti klase ti trabaho tayo. Kaya rigan nan adda iti tanam ti may sa asaka tayo. Ha? Saan mo't siguro adakas nga adda kasingad mo, anaasidag iti Diyos? Ha? Ne, Hepe. Ti amok ket naturad ka. Ngam ammumit gayam ti agbutang. Mendez, saan narabrabak ti trabaho tayo? Saan mo ta mailimod kan ka tinapasamak iti dua akadwa tayo iti kalabas? Ti daduma, karuruar dalang iti ospital. Ha? Iso ati makunak. Kasapulan tayo matlaang ti kumararag kan kuhana. Tapno saan tayo abas ta maisagmak. Sa bagay mo't kit di, Hepe. Pagsaganaam dagiti kakadwa, adda operasyon tayo ita. Kasayaatan no kilaaten tayo dagiti armado iti palpaliiwan tayo apasdag. Anya? Alan Mendez, pagsaganaam mon dagiti kakadwa. Kas na nabambanog ka. Husto ka. Makabannog gayam ti agpanunot. Nabagas ti imbagam Chona. Diyak ngaminan amuno anya ti rumbang a panunutag. Anya kadimanen ti tumtumbukem, Chona. Ti maipapankan ka, Leon. Kasanun no maamuan ni Monica. Mabalin ka di! Agulimik ka! Sakit ano? Adi ka kaya't apasakitan, Chona. Ngam si kamat ngamin. Pilitan nak. Ala. Huston, Chona. Ang mga numakadlaw pa'y ni Monica. Diyak kaya't amakadlaw ti anak to. Anya ti ibagamkin ni mamam. Salud-suda kumakankwana no kumustan ti relocation site? Para kadagiti biktima ti oram? Adda aya. Adayaya. Inasikaso ni mama dayta. Nagsayaatan no kasta. Talaga. Kat maragsakanak. Ngamin, saan abaybayan ni mama dagiti akasapulan? Dayta ti pagsayaatan no managtulong ti leader ti ili. Kaskin ni Mayora. Kanaimbag ko nam, taawan ti kuman kontra kadagiti konsihales na.
Monica. Iso anala kalaang ipatungpal ni mama. No anyaman dagiti tulong akayat na amaitad, kadagiti ang kasapulan. Grabe man ang chief. Anyaman nga tanti mapasamak. Apay Mendez, namnamaam ka di nga damanenda ka sa mapasamak dito San Bartolome? Kas lang amin kanayo ng nga damapaspasamak dito hepe. Mendez, Panagkunagkit saanan anormal ti amin, no awan ti dakes ang mapasamak. sigamat Mendez, saan ka kumangagbalin a negatibo? Ang mga nukunaan pa'y dagiti makangagkan ka, nga awan ti aramidan tayo. Chief, Laglagi pam, ti imahi tayo akapulisan ti madadael, gapo iti kasta nga aramidan. Jak kayat apasakitan ni Jonah. Agsipod ta ay ayatek. Ngam no maminsan. Isumet niya mintimang provokar kanya. Amo na lang arudan dagiti jak kayat. Ngam isupay laeng ti aramidan na. Kas kumaitay. Imbes kumaasaan ko apasakitan. Jakon nalapdan ti bagi, takasanomat ngamin, agsaumanen iti jak magustuhan. Ngem saan arumbang agbalinak anauyong unay kenkwana. Narigatan, amang ano isuntukit diti pamkuatan na amang sukir kanya. Ni Bugi. Hello, Bugi. Amo, natungpangan. Anya. Anya ti kayat asawan ni Bugi. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Kinasarita ni Don Leon ni Jefe Salvador, ket nas daw tinaud-udi, gaputa kaslaan mo ti Don ti may papan iti pan nakakumagda iti may sa adupang. Nupay kasta, saan lata na nagdagdagari ti Jefe? Iti sabali a bangir, sana mapunas iti panunot ni Monica, ti may papan iti nadlaw na anaidumduma a kinaturad ni Padre Simon. Nasa unang aruday tak ni Yaya Ising, ket agpadadagayam iti napaliiw iti padi. Iti maysa arabii, saan analapdan ni Don Leon ti bagina, ket napasakitan na ni Chona nga asawa na. Saan nga rod amakaid na ti Don? Itagagayam, denggen nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Jak kaya tapasakitan ni Jonah. Agsipod ta ay ayata. Ngam numaminsan, isumit nga mintimang provokar kanya. Amo na lang arudan dagiti jak kaya. Ngam isupay laeng teraramidan na. Kas kumaitay. Imbes kumaasaan ko ang mapasakitan. Jakon nalapdan tibagik. Takasanumat ngamin. Agsaumanen iti jak magustuhan. Ngam saan arumbang agbalinak anauyong unay kenkwana. Narigatan. Ang mga no isuntukit diti pamkuatan na amang sukir kanya. Saan ni Bugi. Hello, Bugi. Amo, natungpangan. Anya, diretsaem man ti kayat mo ngay baga, Bugi. Saan nyo napagparikutan ni Karantes, amo?
Ako li maganda jay. Anya. Very good. Bogi. Magustuak dayta adamag. Namsanak pala nga gawin dita mo. Nagdiretso ako di safe house. Bye. Bye, Bogi. Talaga ang mapangnamnamaan ni Bogi. Pakairanudan at talaga dayjay at taok. Mendes, anya ti mapaspasamak? At dadakkel nga oram ang mapaspasamak, hepe. Manan? Sa dino? Sigun iti report, ti maysa ka dagiti kadakkelan a restaurant dito'y sentro ti maur oram. Anya? Alang Rod, unain tayo ti tumulong. Itantan tayo pa lang ti mapan iti ayan dagiti armado a lalaki. Ngam hepe, addan dagiti kakadwa na kauna ijay. Awagam ida iti radyo. Pagsubliem ida ditoy. Move! Matungpal, hepe. Diyos ko, nagdakkel nga oram. Nalawag ang makita dito'y simbahan ti mapaspasamak nga oram. Oh, anya nga tamanan ti napasamak. Dagiti adda dito'y simbahan ang nauraman iti kalabas. Madanagan damanen. Kakabsat! Kasayaatan o agsubli kayo kadagiti na irantapag na adan nyo. Saan yun abuyain ti mapaspasamak nga uram? Ay, malagit mi tinapasamak kada kami, Father! Isungarod saan yun abuyain ti uram? Tapno saan kayo ang nakarkaro ang matroma? Hepe, nagdakkel ti apoy. Wala ron na. Delikado. Dagiti laki ti tangki ti LPG dagi giant. Saan sa akabailan dagiti bumbiro asibsiban ti apoy? Chief, isungarod na nasken at tumulong tayo. Nasken ang masibsiban ti apoy. Sakbay ang nakarkaro nga gramaram. Monica, kalkalpas la na subsuban ti dakkel nga uram ang napasamak ijay sentro. Anya, Diyos ko, anya tinauram yaya ising. Sigun itinangag ko iti damag. Jay kadakkelan a restaurant ijay sentro. Ti restaurant ni Mr. Carantes. Anya, Dayta tinangag ko iti damag itay laeng. Saan pa'y nga amo dagiti bumbero no adda na isagmak iti napasamak nga uram. anya, Ay na, nagsaruno ti uram ang napasamak dito'y San Bartolome. Nakaamamahak. Hepe, kinumpirma ti maysa kadagiti nakarwar iti pasdag. Asakbay alinamot ti apoy. Saan ang nakarwar iti pasdag ti akin kuka? Karaman ti pamilya na. Anya? Lukas ta. Nairaman dan ang nauram. Kasta ti patapat ta dagiti bombero, chief. Ngam saan da pa'y ana-retrieve dagiti bangkay. Lukas tang Rod. Saan pa arumbang apumanaw tayo ditoy? Kasapulan da pa'y titulong tayo. Matungpal, chief. Ibagam kadagiti kakadwa. Ang mga no adakit dimot tan pumanaw kadakwada. Matungpal, chief. Di kaglibak kanyak, Leon. Ada ka di among itinapasama. Anya ka matensyon na. Apay asyak manen ti pagdamdamagam. Amok. Ada pa ka inaigam iti dayjay a napasama. Ay, tsak kayat ti makirikyarkan ka. Iso ang makamuka itan yaman na kayat mo panonoten. Leon, At ang napatay ka papanakcho na, tsak kayat ti mataktak. Iso ang makamuka iti anyaman na kayat mo panonoten. Lukas ta. Nalabsan nyo pa'y lang dagiti bangkay iti panagturong nyo dito'y. Juan Padre. Madama pala itay ti panangirwarda iti nauram apasdak. Anya na nakamamas dayjay ang napasamak. Padre, Sigun ka ni Hepe. Ti akin kukwa kano iti restaurant. Ken ti si bubukil a pamilya na. Tinairaman iti uram. Naira na ngamin nga dadayjay. Taddan sa pasken. Padre, Idida mo. Awan nga agpaiso tinaisagmak iti napasamak nga uram. Agamado mo tinaawanan iti pagtaengan. Ita. Addan biag anapukaw.
Gapo iti napasamak nga uram. Makapaladingit a panunutan, Padre. Talaga, Monica. Makapaladingit at talaga. 8 katao tinairaman iti uram, Mayora. Dahita tinakalanad iti blatter dagiti bombero. Anya. Karaman ni Mr. Carantes, kan ti si bubukal a pamilyana. Anya tinangrugyan ti uram. Sigon iti blatter. Pimutok atang kiti LPG. Anya. Dahita tinaduktalan dagiti bombero, Mayora. Naglik ka no ti may sa atang kiti LPG. Ket ison tinangrugyan ti uram. Madaman ti pan nakaisayang kat ti dental examination kadagiti na-recover a bangkay. Tapno mabigbig no asino da. Tauray no amamu tayo ti kinasya asino dagiti biktima. Saan tayo basta ma-identify? Gaputa talaga na uram da. Sige, Hepe. Ikanagtulaangan iti kopya ti report. Talaga amat no magnati aksidente, anya, Padre. Naku namon man ang ising. Ay, makapaladingit. Agasam nga ita si bubukal a pamilya Carantes tinairaman iti daitjay nga uram. Dahita tinasakit. Ngem nasaksakit no adda nakalasat amay sa kadakwada, Padre. Manang ising? No bilang siyak ti pakapasamakan ti kasyay. Aggigiddan a maisagmak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Ay na, sigurado a mapukaw kumat ti limbong ti panunot ko. Napasama kan dayjay, manang ising. Awanan ti maramidan tayo. Iraman ko iti kararag ko iti angayag amisa. Ti ipupusay dagiti biktima. Adtoy pugi. Awatan. Ha? Amo, nagadumatun da ito Bonus mo dayta gapo iti panagbaligim. Amo, Tinungpal mo ti karimbogi. Aksidente ti imbagada agapuanan ti uram. kung nagtumot ngamin kada kayo, amo. Gundaway lang tinuray ko. Iso dayjay. Pulido ti pan nakaisayangkat ko iti amin. Day tangaro ti pangdayawag ken kabugi. Talaga amapang namnamaan kalaunay. Thank you, amo. Katamok, adupay ti maaramid mo amang sulbar kadagiti rumsua apagparikutan. Kapampanaw na unay da Monica kan manang ising. Mayora. Mayora. Adda ka di parikot? Pampanunutak laang tinapasamak nga uram, Padre. Amin at taga San Bartolome. Daytay ti kang runa na pagsasaritaan da. Takasanumot ngamin. Malaksid adakil nga uram tinapasamak. Talinamot na tidakil apasdak. So magmamanupay abiyag tinairaman. Padre Simon. Makapakapoy itirik na no panunutan, Mayora. Nakakaasi dagiti saan anakalasat, anairaman iti uram. Nangruna dagiti anak ni Mr. Carantes, Padre. Mayora, Agtawon la iti innam je buridak anairaman iti dayjay nga uram. kanya nga rod. Talaga kas tatigasan. Saan tayo mapakadaan? No adda mapasamak nga aksidente. Iso tilangin maramidan tayo. Ket ikararagan tayo ti panagulimat dagiti pimusay. Naggapuan nyo, iha? Ija simbaan, Papa. Kasta gaya. Papa, di mat nasingad kan ka ni Mr. Carantes? Podno dayta, iha. Iso nga rod ang nagmaditirik na, gapoy tinapasamag kadakwata sang kapamilya. Papa, Kinapudno na, ket kumparik ni Mr. Carantes, iha. Anak ko iti bunyag, di may kadwa nga anak na.
Innamla ti tawan di inaudi nga anak na, Papa. Wen nga rod iha. Minupusal baby ko na day ti dayjay. Ngam, anyan. Sapay la ko, ma. Ta saan ang mapasamak kada tayo ti kasjay? Anya. Ne, Monica. Anya ka tinday ta nga ibagbagam iha. Napanunot ko lang amin, Papa. Posible ang mapasamak mat kada tayo ti kasjay. Iha, saan ka kumangag panunot iti kasta? Saan to ang mapasamak kada tayo tikas itinapasamak kada Mr. Carantes? Bad news da ito, Chief. Anya man inday tamin des. Sigon iti asit tayo. Kaslaawan mo ten iti pasdag apalpaliiwan na dagiti armado. Anya? Kasano ang napasamak dayta? Jakmat may baga, hepe. Basta kasta tinyawag kanyak ti asit tayo. Anyan. Napaluspusan tayo gayam dagiti nga armado. Gapo iti napasamak nga urang. Hepe, Kapilitan nga ro da back to zero tayo manen. Gapo iti kaawanin dagiti nga armado. talaga kasta, hepe. Sana bale. Amok nga dapay maduktalan tayo. Bilibak at talaga iti taltal ka matao, Leon. Nalaing ni Bugi. Nasirib. Ammo na ti aramidan na. Anya manenti kayat mo apagparangan? Naglaing ni Bugi, Leon. Nagdalos ti panangisayang kat na iti pamapatay. Agasan. Aksidente ti rumrumwar iti investigasyon iti napasamak nga uram. Anakairamanan ti sibubukal a pamilya ni Mr. Carantes. Kayat mo ka di manen ti madangiran? Jonah? Ha? Panagkunak. Awan serbi ti panang pasakit mo kanyak no bilang lang. No ikumpara iti dagansan a marikrik na kita. Gapo ka dagiti napasamak. Anya? Dayta ti agpayso, Leon. Saan nga atiwan ti anyaman apan ang pasakit mo kanyak? Ti pan nakakonsensyak, iti dayjay a napasamak. Nasulinat a lugar tinadanon ko itay malang. Jak mating pagarup amarabyan akong ngagsubli di simbahan. Husto gayam ti ko na dyan nagsalud-sudak itinalabsak itay abalay. Narigat ang tilugan dito'y nasumipnan. Tasigon kan ko na. Maamak dagiti driver a maisarong iti daytoy a lugar. Kapilitan nga rin na magmagnaak. Sana ba tanay ruwamak mat a magmagna. Mabalin ko apag naan aging kay di simbahan. Mayat mat kindi ti kastoy. Ta ehersisyo. Ada nagsardang iti alugan. Amangan numabalin ko mati mapan makilugan. Kaslad da sa bali ang mapaspasamak. Sana nagpakpakita ka nagiti nakalugan iti nagsardang ako, Che. Amangan mo nyakit di ti aramiden da kanyak. Anya di mapasamak ni Padre Simon iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agiyaman kami iti ingkay panang tarabay.